manin, kadagidungdungi, kapapagayam, dito'y nalatak na estasyon ni Radyo Tayo, DZTT. Dito'y syudad, dito kay Garaw. Babaen, iti programa tayo, Daniw ken Basi. Apang ipalapalan, kadaginipinutan, at Daniw iti kay Luguan. May sama na Daniw, ti intay Basi ita, ngayon patulot ni Pagayam tayo, na friend Inocencio, iti syudad, iti Batak. Na napauluan, ayak ang makaisalakan. Saan ko ang ginudagudan? Day itlog, day tanagan. Tapno sa anen nga besa, maupukupan ang nagtagigita. Liniklikak ang gudagudan, inyapan mo asa kaban. Tapno sa anak nga agsemba, arapaak adyak makarawa. Saan ko ang ginudagudan? Pamudbuteng mo ang dalan. Bareng nuindayinak matumpa, pinantikan ni Belado at na. Liniklikak ang gudagudan, nagtapayat ulo asinsinan. Barbareng nuinak masaka, sinaw ti kararawa kay sanda. Biniro ko ang ginudagudan, day di ayak ang makaisalakan. Barbareng no iso ti makapengka, na ikwentas, na itebeng a kadena. Agyaman kami, pagayang may friend, iti Daniw mo. Idawdawag ko, ti panagipatulod mong tumanen, kadili Daniw mo, among mumuray, kadalila, ken lilo. Kastamanen papagayam, ket agipatulod kayo, iti Daniw yo, dito yung radyo tayo, babaen iti programa, Daniw ken Basi.